جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا رب صل على محمد وآل محمد. Haray janngande men nden hinde e sengo 25ɓo. Haray fahin hiɗen artude e fii ɓangingol yoga e ñaawooje julde. Si neɗɗo on gaynii salligaade, o noddinii, haray no hikka ɗon ko wi'etee al-iqaama. Ko honɗun woni al-iqaama? Ko darnaadu, yaani darnugol ngol. Ɗun ɗon non wanaa farilla. Si juuloowo on accii ɗun ɗon, julde makko bonirtaa fii ɗun. Ko woni ko yiɗaa ɗun, tentinaa ɗun, no moƴƴi. Si o waɗii, o heɓay baraaji buy. Ɓe inni al-iqaama, iqaama on, ko ɗun woni darnaandu ndun. Wa hiya, no ɗun, minal mustahabbaati, ko jeyaa ɗun e piiji yiɗaaɗi. Al-akiida, tentinaaɗi. Lissalawaati, wonande julɗe ɗen, alkhamsi, jowi. Yaani ko wonande subaka, fana, alansara, futuro e geeƴe, ko ɗun ɗoo darnantee. Amma naafilooji hedditiiɗi ɗin, haray ɗun ɗon darnantaake, julɗe hedditiiɗe ɗen darnantaake. Wa kayfiyatuha, ko honno non woni noone ndu darnaandu, yaani ko honno darnirtee? Awwalan, aranun ɗun, ko yo neɗɗo wi'u Allahu akbaru marrataani, laabi ɗiɗi. Saaniyan, ɗimmun ɗun, o wi'a ashhadu an laa ilaaha illallah laabi ɗiɗi. Tammun ɗun, o wi'a ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa alihi marrataani, laabi ɗiɗi. Wa minar raajihi, no jeyaa e ko jicci, al-i'tiyaadu, wowtinagol wi'ugol, ala shahaadati saalisa, e seedagol tammol. Ko honɗun woni ngol seedagol tammol? Ko wi'ugol, ashhadu anna Aliyan waliyullah, mi seedike wondema Ali ko waliyaajo Allah. Ɓe wi'i en non, wa hiya, no seedaango tammo ngon, wi'ugol mi seedike Ali ko waliyu Allah, laysat, ɗun ɗon jeyaaka, min fusuuli, immorde e geɓe, al-iqaamati, darnaandu ndun, wano yewtirnoɗen fii noddinaandu ndun non. Mo acci, bonnataa mo darnaandu. Raabi'an, nayaɓun ɗun ko yo wi'u, hayya ala solah, marrataani, laabi ɗiɗi. Khaamisan, geɓal jowaɓal ngal ko yo wi'u, hayya alal falaahi, laabi ɗiɗi, marrataani. Saadisan, geɓal jeegaɓal ngal ko yo wi'u, hayya ala khayril amali, marrataani, laabi ɗiɗi. Saabi'an, geɓal jeɗɗaɓal ngal ko yo wi'u, qad qaamati solah, marrataani, ɗoo kadi laabi ɗiɗi. Geɓal jeetataɓal ngal ko yo wi'u, Allahu akbaru, marrataani, laabi ɗiɗi. Geɓal jeenayaɓal ngal immorde darnaandu ndun ko yo wi'u, laa ilaaha illallah, marratan waahidatan, laawol gootol pet. Haray ko nii woniri no juuloowo on darniranta julde nde o woni e juulude nden, immorde e julɗe ɗen jowi, immorde e farillaaji ɗin jowi. Haray noddinaandu ndun e darnaandu ndun hiɗi serti ka sakkitorun ɗoo. Ka sakkitorun ɗoo, ka iqaama, ka darnaandu, en wi'ay laa ilaaha illallahu laawol gootol. Ammaa si ko ka noddinaandu, en wi'ay laa ilaaha illallahu laabi ɗiɗi. Ko wano non kayen kadi nde hiɗen noddina, si en wi'e ɗen ka fuɗɗotoɗen ɗon, en wi'ay Allahu akbaru laabi nayi. Ammaa non ka darnaandu, wi'en Allahu akbaru laabi ɗiɗi. Haray ko ko tawata noddinaandu ndun e darnaandu ndun hino serti e mu'un kon, ko ko jantiɗen ɗoo ko. Haray kañun kadi, ko wi'uɗen wondema hino yiɗaa seedagol, seedoyee tammo, wi'ugol, "Ashhadu anna Aliyan waliyullah", mi seedike wondema Ali ko waliyaajo Allah. Wi'uɗen ɗun ɗon wanaa e geɓal noddinaandu ndun woni, wanaa e geɓal darnaandu ndun, ya'ani mo waɗaali bonnataa mo noddinaandu maa darnaandu. Ko woni non hino yiɗaa waɗugol. Mo wowli ko goonga woni ko o wowli, no mari kañun kadi moƴƴere on seedayee ɗon. Sabuna on nanay fenooɓe no fena inna, wondema Shi'aaɓe ɓen ko ƴetti Ali ɗon ko martaba annabaaku maa ko martaba reweede. Awa ɗun ɗoo fow haray hollay jamaa on jaka ɓen wonɓe wowlidde ɗun ɓe fenay woni. Ko si ɓe anndi ɓe fenay woni, e si tawa ko fenanaaɗo ɗaynaa woni e wowlude konngol ngol. Kono haray iwtirɓe ɓaawo ɓeynguure Nelaaɗo nden ko wi'ata ko, "Ashhadu anna Aliyan waliyullahi", min miɗo seedi Ali ko waliyaajo Allah. Haray si feƴƴii ɗon, si neɗɗo on gaynii e darnude, o ara non, o anniyoo non himo e fii juulugol ngol. Ɓaawo o salligike, o noddini, o darni, o anniyoo ɗon, o fiɓa ɗon anniyee ka ɓernde makko. Ko honno woni on anniyee? Ɓe inni anniya, anniyee on. Wa hiya, ko woni ɗun, an naqsuda, ko nde faandorten, bi qulubina, e ɓerɗe men ɗen, an nusalli, wondema hiɗen juulude, qurbatan, ka ɓattagol, ila Allahi ta'ala, faade e Allahu toowuɗo on. Ko ɗun ɗon wonɗen e miijaade ka ɓernde men, faandoren ɗun ɗoo ka ɓernde men, hiɗen juulande Allah fii ɓattagol mo. Si neɗɗo on anniyike, o fuɗɗoo non, o naata non e julde nden. Honno o naatirta e julde nden? Ko yo o habbir. O wi'a, "Allahu akbar." Habbirgol ngol ɗoo no wi'ee takbiratul ihram, habbiraango harminirgo. Ko ɗun woni takbiratu, habbiraango, al ihrami, harminirgo. Yaani si neɗɗo habbirii ngo ɗoo, haray piiji ɗin fof harmanii mo si wanaa julde nden. O yeƴƴitotaako, o ndaarirtaa nano e ñaamo, o gollataa golle go'o, ko ɓernde makko nden e haqqille makko ɗen e faamu makko on fow ko yo fewtu e julde nden. Ko honɗun non woni takbiratul ihrami on? Ɓe wi'i, wa hiya, ko woni takbiratul ihrami on, an naqula, ko nde wi'eten, Allahu akbar. Ɓe inni, wa yajibu, hino waɗɗii, al istiqraru, ñiiɓingol, ñiiɓal, ñiiɓugol al badani, ɓandu ndun. Yaani no waɗɗii ka ɓandu neɗɗo habbiranɗo julde ñiiɓata, yaani nde ndu tabitat, ndu deeƴa. Inda talaffuzi, fewndo o wowlata, biha, kol konngol, yaani fewndo o wi'ata Allahu akbar. Ko yo taw o deƴƴinike, o fewti qibla, ɓandu makko ndun deeƴi, ɓernde makko nden fewti e julde nden, o wi'a non Allahu akbar. Bila ka o habbiri ɗon, haray hay huunde dagantaako mo waɗugol si wanaa fewtingol ɓernde makko e haqqille makko e wonki makko e julde nden. Haray si feƴƴoyi ɗoo, en ara jokkitoɗen yewtereeji maa ñaawooje go'o tawɗe hino yowitii e fii julde nden. Hannde on en darike ɗoo, insha Allahu ta'ala, si Geno on muuyi en e sa'aaji men arooji. اللهم يا رب صل على محمد وآل محمد واغفر لي ولوالدي. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بحق اللهم صل على محمد وآل محمد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.